الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرب كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الدهر رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Firman Allah Ta'ala, Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Nah, ini ayat adalah ayat yang luar biasa. Bahkan ada yang memadahkan ini ayat Qutbul Quran, intinya Al-Quran. Jadi Al-Quran yang sebagian dah Qutbul Qurannya apa? Yaitu ayat Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Dan dengan sebab ayat inilah ada di antara sahabat Nabi itu Utsman bin Maz'un. Siapa tadi? Utsman bin Maz'un itu sidin masuk Islam karena mendengar ayat ini. Ya, nah ujar sidin apa ketika mendengar ayat ini, ittabi'uh tuflihu, ikuti ayat ini maka ikam akan beruntung. Nah, jadi jalan keberuntungan nih ayat ini kita dengarkan, kita hayati, kita pelajari supaya kita kawa ma'amalakan di kemudian hari. Innallaha ya'muru bil adli, bahwasanya Allah ya'muru memerintahkan, bil adli dengan adil. Arti adil itu memperbuat nang wajib. Itu adil artinya memperbuat nang wajib. Jadi Allah Ta'ala menyuruh kita untuk memperbuat nang wajib. Wal ihsan, ihsan itu adalah memperbuat yang sunnah. Jadi adil nang wajib, ihsan itu memperbuat nang sunnah. Jadi bukan nang wajib aja nang disuruh Tuhan, nang sunnah pun disuruh Tuhan juga. Bahkan ada beberapa fadilah atau hikmah adanya sunnah atau fadilah sunnah sama. Nomor satu, di antara fadilah sunnah, kehebatan sunnah itu, sunnah itu menjadi jawabir. Jawabir itu bahasa kitanya penambal bagi nang wajib. Coba kita melihat, setiap nang wajib itu pasti ada nang sunnahnya. Setiap nang sunnah belum tentu ada nang wajib, tapi setiap nang wajib pasti ada nang sunnah. Contoh, sembahyang wajib adalah sembahyang sunnah lah. Apa gerang fungsinya sembahyang sunnah itu? Fungsinya sembahyang sunnah itu supaya menambal kalau pena ada kekurangan waktu kita mengerjakan sembahyang nang wajib. Contoh, kita misalnya sembahyang johor 4 rakaat, bukan misalnya, dasar bujur, sembahyang johor 4 rakaat. Sekalinya 2 rakaat aja kita nang khusyuk, 2 rakaatnya kada, maka jar pahala sembahyang kita itu berdasarkan khusyuknya kita. Ikam sembahyang johor 4 rakaat, ternyata 2 rakaat aja khusyuk, berarti 2 rakaat aja pahalanya. Jadi sembahyang itu nilainya itu bukan di bilanya bagus pakaian ganal pahalanya sembahyang ada, atau bila bagus mukena ganal pahalanya sembahyang ada. Ukuran sembahyang kita itu pahalanya di pintangan khusyuk. Bilanya khusyuknya banyak juga pahalanya.
Nah lalu bujur pang sembahyang johor kita 4 rakaat nih lah 2 rakaat aja khusyuk. Cuma waktu sembahyang qobliyah 2 rakaat sarakaat khusyuk, sarakaat kada qobliyah sebuting ambil. Umbah sembahyang johor pulang sembahyang ba'diyah 2 rakaat juga pulang sembahyang ba'diyah johor, sarakaat khusyuk, sarakaat kada ambil pulang sarakaat. Berarti di qobliyah berapa rakaat tadi khusyuk? Rakaat. Di ba'diyah berapa rakaat? Berapa jadinya? 2. Nah 2 inilah karena menjadi penambal kita sembahyang wajib. Nah itu tahu ya kalau penambal lah ban miris tambali. Nah kan untuk menyempurnakan gitu. Nah puasa ada puasa wajib, ada puasa sunnah. Sama zakat, ada zakat wajib, ada zakat sunnah. Napa zakat sunnah? Ya sodakoh ngarannya. Nah jadi sodakoh itulah yang menyempurnakan zakat kita kalau pernah ada kekurangan. Puasa sunnah itulah yang menyempurnakan puasa wajib kita kalau pernah ada kekurangan. Nah itu nomor 1 di antara hikmah sunnah itu jawabir sebagai penambal. Nomor 2, sunnah ini meolah kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi amun orang mengerjakan nang wajib, amun orang adalah mengerjakan nang wajib, maka itu dekat dengan Allah, parak lawan Tuhan. Nah ini pulang pelajarannya, artinya amun kita adalah begawi sakalinya tertinggalakan nang wajib, itu sama hukumnya kita jauh lawan Allah nang memberi rizki. Coba baparak lawan Allah nang memberi rezeki. Hati baparak napa yo? Kerjakan nang wajib. Itu baparak ngarannya lawan Tuhan ngarannya. Tetapi setiap parak belum tentu cinta. Lah setiap parak belum tentu cinta. Kita betatai atau ikam naik beca. Baparak ada lawan paman beca. Cinta lah. Ya Allah. Nah itu tah. Atau baparak lawan paman pentol misalnya itu kan setiap parak belum tentu cinta. Tapi setiap cinta apa? Pasti parak. Ya nang apa? Jauh di mata, dekat di tahi. Ya Allah. Apang sambil dalam WC sambil berayuan. Anu yang aja kita nih biar jauh di mata tapi dekat di tahi. Ya Allah. Apang berayuannya dalam WC. Kayaknya nggak ada waktu lagi sambil membawa HP ke dalam WC. Ya Allah. Nah sudah. Jadi bilanya kita mengerjakan yang wajib, maka sama hukumnya kita dekat dengan Tuhan. Tetapi bila kita mengerjakan yang sunnah, talabih nih. Inya al-mahabbah itu fi ziyadah. Cinta itu pada tambahan, pada lebihnya. Seberataan murid sekolahan, itu ngarannya mengerjakan yang wajib, ngarannya ikam sekolah, ikam belajar itu mengerjakan yang wajib. Cuma ada murid ini katuju besa sapu, ketujuh belap lantai, ketujuh memutiki sampah-sampah, satu sampah satu sedekah. Ingatakan aku pernah ke Sidogiri kalau kada salah adalah. Nah itu betulisan kalau kada salah tulisannya satu sampah satu sedekah. Jadi kan membuang sampah itu, memutiki sampah nang tahamburan itu sebenarnya sedekah, di situ berpahala di situ. Jangan sampai seorang nang meninggali sampah. Seharusnya nih pondokan-pondokan nih santriwati nih yalah, apalagi bebinian ini kan identik dengan kebersihan. Lalakian sama juga, tapi lebih ditonjolkan lagi kepada bebinian. Artinya ikam adalah makan, entah makan mie kah, nah buang sampahnya itu hukum sedekah. Atau ada sampah kawan, jangan bahirian, untuk ada makan jer, jangan bahirian. Kenapa? Karena ikam ambil sampah itu tuh, nah itu satu sedekah, satu pahala. Nang kada tahu kita bilanya banyak kita memutiki sampah, banyak pahalanya. Barangkali kena Allah Ta'ala mudahkan kita hafal, Allah mudahkan kita mencari rezeki, Allah Ta'ala mudahkan kita mencari jodoh, karena banyak pahala-pahala tadi. Nah itu tuh Allah mudahkan kita mendapat anak, barangkali kayak itu tuh. Nah jadi jangan dipenghawai. Nah jadi kayak nih, santriwati seberataan masuk kelas itu wajib. Dekatnya ngarnya lawan guru tah, kada dimamai guru tah. Coba kan kada sekolah dimamai guru. Tetapi pulang di antara misalnya di dalam kelas itu orangnya 50,
sakalinya napa ada seikung nang ketujuh basa sapu, ada seikung nang ketujuh belap lantai. Nyata benar guru itu cinta lawan nang seikung nita. Kenapa? Nyata talabih. Atau seberatan masuk kelas, cuma ada nang penduhuluan datang, belum lagi guru datangnya sudah datang. Inti talabih nih pasti dicintai guru nang kayak ini nih. Ada ini guru datangnya hanyar datang, guru belum bulik lagi nya bulik berduhulu sudah ya Allah. Nah itu nih kayak apa hendak dicintai. Fi ziyadah al mahabbah. Jadi bila nyikam hendak dicintai seseorang itu berbedalah dengan dengan nang lainnya. Nah, itu tuh berbeda, artinya berbeda nang bagus nih lah. Nah itu jadi sunnah itu maulah kita dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya lagi sunnah itu adalah sebagai ujungan, ribih, ujungan. Istilah orang bejual baras. Siapa di sini ada nang kuitannya bejual baras? Ya aku ternyata, ayolah. Ada pengalih-alih cari orang. Ngaran orang bejual baras tuh ada ngarannya mantok mata. Tahu mantok mata lah? Hah? Tahu mantok mata lah? Kada tahu, nang tahu tuh ngantuk mata. Ayolah, nang tahu mantok mata. Ada juga pulang apa lagi? Mantok mata tuh model kayak lek-lekan. Tahu lek-lekan? Kada tahu juga lah di mana ikam hidup. Ayolah, kada tahu seberapa. Atau kayak ini nukar baju 50 jual 50. Napa ngarannya tah? Lek-lekan bahasaku, bahasa ikam napa? Kada berujung ya, tadi kada berujung, tapi bahasa kada berujungnya tuh apa bahasanya? Hah? Kada rugi sama juga ya, kada berujung kada rugi sama lek-lekan lah, nukar baju 50 jual 50 juga, jual modal kah? Nah itu ada juga pulang orang berdagang itu berjual baras tuh susut, tahu susut? Rugi atau model kayak bangkrut bisa, atau bisa juga orang berjual baras itu lambungan ya. Napa lambungan tuh ya berujung. Nah kayak itu juga istilah kita hidup nih terkadang bisa lek-lekan. Nang tabulik modal aja, asal tabulik modal. Napa modal kita? Kayak apa caranya tabulik modal? Yaitu inya hanya mengerjakan nang wajib aja, tuh tabulik modal tak lek-lekan, kada berujung. Jadi bilanya kita hidup nih lah menggawi nang wajib aja, itu ngarannya hidup kita kada berujung. Cuma rugi lah, kada rugi kada. Cuma kada berujung. Jadi kesimpulannya lah, bilanya kita mengerjakan nang wajib, maka hidup kita kada berujung. Tapi kada rugi bang, cuma kada berujung. Ketika kita mengerjakan nang wajib dan mengerjakan nang sunnah, nah disitulah karena hidup kita apa? Berujung. Karena sunnah tadi adalah ujungan hidup. Nah itu. Kemudian ketika kita kadang mengerjakan nang wajib, napa berarti tak takakat modal, napa? Apa tadi ngarannya? Bangkrut. Nah jadi ada manusia tuh bangkrut, napa? Manusia nang takakat modal. Kayak apa maksud takakat modal? Kadang mengerjakan nang wajib. Nah itu tah. Jadi bilanya kadang mengerjakan nang wajib tuh bangkrut. Bila mengerjakan nang wajib itu lek-lekan, kada rugi, kada untung. Bila mengerjakan nang sunnah, yalah. Mengerjakan nang wajib tadi lek-lekan atau kada berujung. Mengerjakan nang sunnah, nah ini nang berujung nih. Nah itu hidup kita. Ngaran kita berusaha kita kada hendak. Jangankan bangkrut, lek-lekan gini kada hendak. Aku berjualan es, kayak apa supaya aku berujung? Kada hendak aku nang lek-lekan tuh nang bulik modal, asa bulik modal aja jar. Kada hendak itu mau uyuhi awak aja. Nah justru itu kayak apa supaya kita tuh berujung. Nah, itu. Nah kemudian ulang. Wa ita idil qurba, ya nang sembahyang malam, iyalah berujung ngarannya hidup tak beda. Ini apalagi nang bulik-bulik kampung kena nih. Artinya apa? Sembahyang wajib digawi, sembahyang sunnah digawi. Jadi nampakakan apa-apa amaliyah na ada di pondok itu nampakakan di hadapan kuitan ikam. Nya banyak diantaranya santri itu ketika bulik kampung itu perai sekolah sampai perai sembahyang. Nah istirahat juga sembahyang ya Allah. Perai juga baca Quran kayak pakai sahnya nangka itu. Iya nang kuitannya anak dan ibu bujur ka sekolah kada ka seorang juga bang.
sembahyang balewa-lewa, sembahyang balambat-lambat. Orang bilangnya buli kampung tuh nah apa amalan di pondok sembahyang tahajud juga tampak akan di hadapan kuitan ikam himung toh kuitan dasar solihah. Nah kayak itu tuh dasar solihah anak dan nilai anjana kayak nyawa kayak anak asalnya 5.000 sehari anja 15.000. Nah itu tuh diberi duit banyak diberi kuitan duit nah 15.000 nah sehari karena dah rasa himung benar melihat nyawa ini penyembahyang wah ini rasa himung benar dah melihat nyawa ini pengen beramal beribadah wah ini. Nah tampak akan tuh nah ini barangkali ada orangnya nih waktu di pondok aja pang beramal beribadah ya Allah umpah sudah buli kampung ada nang tak keluar waktu tak kodok sembahyang tak kodok lalu tak ada lagi ya lah nah, sembahyang tahajud kalau perlu gara kuitan atau kayak itu kah model nyanyi kada apa bahasa kitanya ya model pencitraan di hadapan kuitan. Nah itu adalah kada bapak niatan supaya kuitan himung malam ini garak ulun lah mak. Nah itu tuh karena bila nyapian bangun malam garak ulun ulun nak mendoakan pian mudahan pian murah rezeki. Nah itu tuh. Nah kemudian ulang naba kerjakan nang sunnah bari keluarga sodakoh. Nah membari lawan orang nang terdekat di antara memberi orang nang terdekat napa memberi kuitan ya lah kan orang-orang nang terdekat juga alahan pada keluarga lagi kuitan. Nah bari mukana lawan kuitan hasil menabung juga bang duitnya duit kuitan juga bang cuma bahasanya nih kayak ini amun dibari anak melah amun dibari anak jangankan kuitan nang miskin kuitan nang sugih gin himung tanda anak tuh menghargai lawan kuitan tanda anak tuh ingat lawan kuitan. Sama guru kayak itu ini bukan aku minta bari adalah insya Allah ada aja duit cuma ketika dibari murid tuh himung bukan kada kau menukar lalu dibari himung kada kau aja menukar cuma ketika murid itu memberi baju lawan guru berarti tanda nek murid ini keganangan aja lawan guru berarti tanda nek murid ini ingat aja lagi lawan guru kayak itu tah kayak itu juga kuitan diberi duit tuh himung jangankan nang miskin nang sugih gin himung kuitan tuh sugih lalu kita beri duit pulang padahal kuitan tuh mampu juga lalu kita beri duit himung kenapa tanda anak ini ingat lawan seorang tanda anak ini kada melupakan lawan seorang paham. Nah itu dah. Nah kemudian ulang artinya bukan nang si Dina minta tukarkan baju jadi ya kalah kada nang kayak itu kada kau yang nukar baju siapa dah ya kalah cuma mengetahui ini berarti murid nang ingat lawan perguruan berarti tak. Nah itu hari raya melangi berarti ingat nih. Nah itu tuh ada ziyadah mahabbah ada perasaan cinta tuh di situ. Nah kemudian ulang napa lagi jar wa ita idil qurba bersedekah ini amalan-amalan nih supaya nang beruntung nih gawe nang wajib gawe nang sunnah bersedekah jangan bersedekah sembahyang wajib kada nah, jangan wa yanha anil fahsya dan menegah Allah daripada perbuatan keji itu mendolim diri sendiri itu fahsya ngarannya. Jadi fahsya itu menjolim diri sendiri. Menjolim diri sendiri itu ya berbuat maksiat adalah menjolim diri sendiri ngarannya. Wal mungkar dan mungkar itu zalim kepada Allah Ta'ala zalim kepada Allah Ta'ala. Wal baghi itu adalah zalim kepada orang lain. Nah jadi fahsya itu zalim kepada diri sendiri, mungkar zalim kepada Allah, baghyun itu zalim kepada orang lain. Kayak apa aja baghyun tuh yang menyambati orang lain tuh zalim kepada orang lain ngarannya. Iya nang menampar orang tuh zalim kepada orang lain ngarannya. Barang siapa menyakiti awak seseorang sama menyakiti Nabi Adam, karena Nabi Adam itu adalah abul ajsad, abahnya awak. Jadi bilanya kita nih menyakiti awak orang, menampar kah, mengibit kah, menyepak kah, nah itu sama hukumnya menyakiti Nabi Adam. Bilanya kita menyakiti hati seseorang sama hukumnya menyakiti
Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi Muhammad itu adalah abul arwah, abahnya roh. Nah itu zalim tak? Zalim kepada orang lain. Kayak apa aja zalim kepada diri sendiri? Ya kayak model berzina. Berzina itu kan fahsya tuh. Apa tuh, ada doa keluar dari WC kah? Apa tuh, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Fawahish tuh ya fahsya. Nah, jadi model kayak berzina tuh fawahish ngarannya. Adapun bacaan keluar WC apa, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqona, itu doa tuntung makan. Alhamdulillahilladzi yana, nah itu doa guring ulang ya Allah. Alhamdulillahilladzi apa, adhaba anil adha wa afani. Nah itu sudah. Kemudian ulang, ya'idzukum. Mungkar tuh bang, kenapa mungkar? Mungkar itu ya nang kada sembahyang tuh mungkar ngarannya. Jadi orang nang kada sembahyang tuh mungkar. Ya'idzukum la'allakum tadakkarun. Allah menasihati kamu, pasti kamu tadakkarun, menjadi orang nang ingat. Nah, itu. Jadi alhasil kayak inilah, orang nang adil kalau tadi lah innallah ya'muru bil adil, yalah adlun itu kan maknanya menggawi nang wajib. Alhasil orang nang adil adalah orang nang menggawi kewajiban. Apabila kada menggawi kewajiban, berarti orang tuh kada adil. Jadi kenapa? Karena arti adil tadi adalah orang nang mengerja kewajiban. Jadi bilanya ikam nih lah mengerja kewajiban, berarti ikam tuh adil ngarannya. Bilanya ada orang lah kada mengerjakan kewajiban, sembahyang kada, puasa kada, berarti orang tuh kada adil ngarannya. Bilanya kada adil, kalau misalnya di sini nih ada nang jadi bos kena ya lah, adanya tahu bos acan. Ya, ada apa bos acan tapi bosnya yang lah itu ta, atau bos napa kain sesirangan ya lah, nah ini mau olah bang sudah itu tinggal kembang akan aja lagi kan. Amun belajar tapi kada dilatih, kada mau bisa juga, jadi tinggal kembang akan kena setengah bulan sekali belajaran pulang, atau kena sebulan sekali kah belajaran pulang, baku kumpulan pulang, bajunya ya gasan ikam juga pulang ya lah. Anggaplah gasan apa ngarannya dari ikam gasan ikam kayak itu nah, 50.000 nukar bajunya gasan ikam pulang ya lah kayak itu tah. Nah, tapi bisa kena kalau perlu kena kursus bola wadai itu kena ada kursusnya, cuma belum lagi santai ya, hanya sekolah setahun ya Allah. Apabila aja bola wadai hadang dulu, santai dulu, bisa akan mamanah dulu ya Allah kayak itu tah. Tunggal dikitan belajar, jadi kena belajar mau olah wadai, tenang aja, chefnya ada aja ya Allah, chefnya di rumahku juga ya Allah. Nah itu tah, wadai apa ikam hendak. Nah, itu. Pasal pertama pada hukukullah, pada hak-hak kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakullah lebih besar dari hak-hak yang lainnya. Jadi hak kepada Allah itu lebih besar daripada hak lainnya, karena ia menjadikan kita, Allah nang menjadikan kita, Allah nang mengolah kita. Kenapa jadi hak kepada Allah tuh sebesar-besar hak? Jawabannya karena Allah nang menjadikan kita, Allah nang mengolah kita. Wallahu khalaqakum, Allah nang menjadikan kamu. Kada aja nang menjadikan ulun, kuitan ulun jakahnya kuitan nelah nang mengolah anak, nang kawa menjadikan anak, kadeda nang mandulnya. Jakahnya kuitan adalah mengolah, nang menjadikan anak tuh jakahnya kuitan, kadeda nang mandulnya. Ternyata ada nang mandul lah, ada nang kada beanakan, ada nang sampai 10 tahun ya nang koler banata ke penganten. Napang di penganten lagunya 10 tahun sudah, nah aja artinya menyinggung dah aja ya Allah. Nah itu terkadang pikiran bisa terlalu dipikirkan ya nang bisa juga kada mau beanakan bisa. Cuma di dalam kitab tuh jar kalau kada salah Nuzhatul Majalis kah, minumi susu kuda. Jadi minumi susu kuda, insya Allah mau beanakan jar. Di dalam kitab Nuzhatul Majalis
Sebanyak lagi ada lain-lainnya adalah cara-cara nang lainnya banyak, di antaranya nang kudapati itu adalah di antara kelebihan meminum susu kuda. Jadi minumi susu kuda. Tapi mbah tuh hanya baku kudaan. Nah itu kadang-kadang gak ada paham. Kemudian nang menyembuhkan itu siapa yuk? Ayo nang menyembuhkan itu siapa? Allah. Wa idza maritu fahuwa yashfin, apabilanya aku garing maka Allah nang menyembuhkan. Jakahnya inilah nang menyembuhkan dokter. Ketika ketidak orang nang keluar rumah sakit, baiklah jakahnya nang menyembuhkan dokter. Berarti amun nang menyembuhkan dokter, orang berobat lawan dokter, baik kada? Baik. Tapi ternyata adalah nang keluar rumah sakit meninggal dunia, ada. Berarti nampak benar nang menyembuhkan tuh Allah. Buktinya orang keluar rumah sakit ada aja nang kada baik. Orang keluar rumah sakit ada aja nang meninggal dunia, kan kada baik ngarannya tah. Berarti menunjukkan nang menyembuhkan tuh Allah. Jadi minta lawan Tuhan, minta kesembuhan. Apa ikam ada bisi penyakit? Ya Allah, kenapa minta kesembuhan? Berdoa di tengah malam tadi. Nah sudah, itu nomor 1. Dan memberi nikmat. Nikmat tuh mun ikam hendak memanahakan lah, nikmat tuh ada 2. Ada ngarannya nikmat khosoh ngarannya. Ada ngarannya nikmat khosoh. Ada ngarannya nikmat ammah. Jadi ada nikmat khosoh, ada nikmat ammah. Nikmat khosoh itu apa? Yaitu ikam panahkan lah, nikmat khosoh itu ya nikmat besar, nikmat nang genal. Adapun nikmat ammah itu ya nikmat nang kecil. Itu pulang. Sudah? Nikmat nang besar tadi pulang kebawahakan nisbah akhirat. Nikmat nang besar tadilah kebawahakan nisbah akhirat. Jadi nikmat nang nisbahnya ke akhirat itu adalah nikmat nang besar atau disebut dengan nikmat khosoh. Adapun nikmat nang kecil ikam panahkan ke bawah adalah nisbah dunia. Jadi nisbah dunia itu adalah nikmat nang kecil atau nikmat nang ammah, umum. Arti umum tuh orang kafir dapat, orang Islam dapat. Masalah duit tuh orang Islam berduit lah. Orang kafir bang berduit juga. Orang Islam ada nang sugih, orang kafir pun ada nang sugih. Berarti duit itu adalah nikmatnya nikmat ammah ngarannya, atau nikmat nang kecil, nisbah dunia. Atau bisa juga nang kayak itu nisbah akhirat itu pulang ikam panahakan ke bawah pulang, yaitu nikmat batin, nikmat hati, nikmat batin. Sudah? Adapun nisbah dunia ikam panahakan ke bawah ya nang nisbah zahir. Apa? Nikmat zahir. Jadi kayak duit tuh nikmat zahir. Lain kita tuh kawa bersyukur, ma'rifah lawan Tuhan. Ya Allah, bermimpi dengan Rasulullah itu adalah nikmat batin. Kawa sabar ketika menghadapi permasalahan itu nikmat batin. Atau gemar dalam bersedekah itu adalah nikmat batin. Itu nikmat nang besar. Nah sudah, kemudian pulang dan rizki kita. Jadi Allah menjadikan kita, memberi nikmat lawan kita dan memberi rizki lawan kita. Kemudian pulang firman Allah Ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah akhrajakum, mengeluarkan Allah akan kamu, min butuni ummahatikum, daripada parut ibu-ibu kamu. Jadi nang mengeluarkan itu Allah. Ada pang diantaranya adalah supaya mudah melahirkan. Nomor 1 apa bacaannya? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Hafal aja itu tadi antaranya amalan nih. Kamu bebinian nih kan insyaallah kawin, bilanya kawin hamil ya Allah, bilanya hamil melahirkan. Nah ada sudah ilmunya. Kenapa baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, sebagaimana Allah Ta'ala mengeluarkan Nabi Yunus daripada parut iwak, ikan nun kah, maka kayak itu juga Allah Ta'ala mudahkan untuk keluarnya anak daripada parut ibunya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin.
Ada lagi di antaranya jar baca surah Maryam itu supaya mudah melahirkan. Itu tak. Bilanya hendak bungas jar baca surah Luqman, surah Yusuf. Nah, jadi baca surah Yusuf. Jadi bilanya hendak mudah melahirkan baca surah Maryam, bilanya hendak bungas anak baca surah Yusuf, bilanya hendak pintar baca surah Luqman. Nah, ada ngarannya surah Luqman talah. Nang kuitan tak membaca tak, nang umahnya tak membaca tak. Jadi waktu hamil tuh setiap hari tuh bacaan aja. Surah Maryam nang dibaca, surah Luqman nang dibaca, surah Yusuf nang dibaca. Nah itu tak. Nah kemudian pulang apa lagi jar? Dan pulang bilanya hendak anak lelakian jar baca Fatihah. Itu tak sebelum 4 bulan. Ini sebelum 4 bulan lah, sebelum 4 bulan. Jadi bilanya sudah sebulan, 2 bulan, nah itu sedang tak dibacakan Fatihah. Bila hendak dapat anak lelakian, siapa yang membacakannya? Nang abah membacakannya. Jadi tuntong membacakan, umbah itu hanya tiupakan ke pusat bini, ke parut bini. Ingatkanlah parut lah, jangan tak ke bawah. Jangan tak ke bawah ketulahan ya Allah. Nah itu Fatihah. Hendak anak bebinian bang, bila hendak anak bebinian bacakan alam nasyrah. Nah itu tak alam nasyrah laka sadrak. Tapi sebelum 4 bulan. Nah itu sebelum 4 bulan. La ta'lamuna syai'a, tiada mengetahui kamu syai'an akan sesuatu. Coba lihat ketika Allah keluarkan kita dari parut mama kita, kita itu kadang mengetahui sedikit pun. Jangankan sorok, ya Allah. Jangankan ilmu sorok, cara makan gak ada tahu. Nah itu. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absar, dan Allah menjadikan bagi kamu as-sam'a mendengar, wal absar penglihatan. Sam'a itu pendengaran, wal absar penglihatan, wal afidah akal. Nah jadi Allah Ta'ala jadikan setelah lahir, Allah Ta'ala jadikan mendengar. Bahkan bukan setelah lahir aja, di dalam paharut pun itu sudah Allah Ta'ala jadikan pendengaran lawan kita. Jadi anak itu tak dahulu mendengarkah, tak dahulu melihatkah? Mendengar. Kenapa? Karena ayatnya wa ja'ala lakumus sam'a wal absar, mendengar dulu hanya melihat. Buktinya napa? Yo ketika lahir napa? Diajanakan. Kadang ketika lahir ditampayakan foto ulama kadeda ya Allah, tapi diajanakan karena inya kada melihat bang. Nya kada melihat, jangankan lawan nang lain, lawan pentel susu mamanya kita kada melihat. Ya nang napa diarahkan oleh kuitan mulang. Nah itu. Nah kemudian mulang napa lagi ya? Dalam parut gen sudah mendengar, bila 6 bulan tuh mendengar sudahnya, mendengar. Jadi bacakan Quran tuh ada. Kananakan jil umur 7 tahun hafal Quran. Kenapa? Oh sekalinya kuitannya itu setiap hari baca Quran aja. Sekalinya model kayak terekam. Nya kananakan tuh ikan mudah untuk merekam. Mendengar napakah hanya langsung terekam. Nya kayak itu kananakan tuh. Makanya jadi belajar di waktu kecil seperti melukis di atas batu. Kuat hafalannya, kuat ingatannya. Dalam parut mamanya membaca apa? Membaca Quran ya nang terekam tuh. Tapi mundang di dalam parut mamanya bernyanyi ya nang terekam juga tuh. Ya nombah lahir napa? Di setiap malam. Nah itu tahu waktu lahir telah terekam tadi. Kenapa jadi disebut mendengar, melihat, akal? Kenapa jadi disebut nang 3 ini? Jawabannya karena dengan nang 3 inilah hasil ilmu. Ya hasil ilmu itu kan lewat akal. Mun kada bakal kayak mana dapat ilmu? Lewat mendengar dan lewat melihat. Mendengar, orang tuh buta, tapi nya mendengar, mau aja dapat ilmu, wajib sembahyang. Atau orang tuh tuli, tapi nya melihat, oh gerakan sembahyang nangka ini, nya melihat, maka wajibnya sembahyang. Cuma ada nang kada wajib sembahyang, napa? Orang buta dan orang nang tuli mulai lagi lahir. Amun nang buta lawan tulinya ketika umur 30 tahun tuh tetap wajib sembahyang. Nah itu tah.
Nah kemudian ulang, kayak apa kita caranya mensyukuri nang tiga ini, mendengar, melihat, akal. Kayak apa cara mensyukurinya? Yaitu dengan cara menuntut ilmu. Man talabal ilma faqad syakaron ni'mata. Barang siapa menuntut ilmu, maka inya sungguh mensyukuri akan nikmat. Nah jadi bilanya kita nuntut ilmu, maka sama kita mensyukuri akan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Mensyukuri nikmat mendengar, karena menuntut ilmu itu mendengari ilmu bang. Mensyukuri nikmat melihat, karena waktu menuntut ilmu itu melihati kitab bang. Mensyukuri akal, karena waktu menuntut ilmu itu memikirkan bang lawan ilmu. Nah itu tabarisnya napa, artinya napa, kan memikirkan dah. Nah di situ ginilah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين اللهم اجعلنا من خواص المحبوبين لك بخير ولا تحببنا إلى سائر مخلوقاتك في عافية دائمة يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Ya rekaman kita.